Haˍleˍluˍyaˍ. Yeˍsuˆ G'uiˬsha geh lo laˬ ve dawˇ sha gaˇ sha ve gawˬ leh cawˬ piˇ-oˆ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo htawˇ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha geh lo laˬ ve ha lehˬ dawˇ sha ve gawˬ leh cawˬ piˇ-oˆ k'oˆ leh, laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ awˬ g'aˇ g'a k'awꞈ piˇ daꞈ leh, shaˉ hkiˆ g'a k'awꞈ hkanˍ maˍ daꞈ ve G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ a shu yawˇ ve yaꞈ kuiˬ jiˇ kuiˬ htaꞈ teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ shiˍ lawˬ le. Ngaˬ kaꞈ oˇ htaˇ k'o, chaw tehˬ chaw na te htaˇ k'o, ngaˬ te ve dawˇ ve k'oˆ ve yaw ve awˬ ceuˬ hk'a peuˬ lehˬ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'aw lo ceh tiˉ ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ dawˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ jiˇ kuiˬ chi htaꞈ mawˬ g'a tuˬ lehˬ, Liꞈ hpu hk'aw lo cawˬ ve lawˬ le. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu chi lehˬ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ hpeꞈ maꞈ chehˇ ve lawˬ le. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ yaꞈ, hk'aˬ hk'e te yaꞈ, hk'aˬ hk'e dawˇ yaꞈ ve kaꞈ, Liꞈ hpu hk'aw lo cawˬ taˍ ve lawˬ le. G'uiˬsha ve Liꞈ hpu chi ngaˬ hui htaꞈ biˇ maꞈ laˇ chehˇ ve lawˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, ngaˬ hui chi a shu yawˇ hk'aˇ awˬ suhˍ awˬ shaˍ po ceh tiˉ taˇ dawˇ nyi chehˇ le. Liꞈ maˇ shiˍ k'oˆ kaꞈ le, cuˇ caˇ leh le, chi teˇ hkeh lehˬ, beˬhtuˉ hk'aw kaꞈ feˇ hk'aw kaꞈ, liꞈ henˇ kuiˬ kaꞈ cawˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, hk'a dehꞈ g'aw shawˉ leh Liꞈ hpu hk'aw hk'a dehꞈ g'aw nyi le. A shu yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ mawˬ gaˇ k'o, Liꞈ hpu hk'aw cawˬ ve lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh, Liꞈ hpu chi lehˬ, G'uiˬsha ve Liꞈ hpu chi lehˬ, mehˆ g'uiˆ hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hui mehˆ hpfuhˇ hk'awꞈ kaꞈ naˆ ve htaꞈ mawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ hk'a dehꞈ hpeꞈ maꞈ laˇ ve lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw le, ngaˬ oˇ htaˇ k'o, ngaˬ nuˇ awˬ hk'aw hkuˇ awˬ ca chehˇ htaˇ le, ngaˬ awˬ chawˇ teˇ g'aˇ ngaˬ geh ca giˇ la ve yoˬ le. Ngaˬ geh ca giˇ la leh ngaˬ k'oˆ maˍ laˇ ve le. Yawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ ceˇ, haˉ chawˇ haˉ paˇ kaꞈ maˇ te jaw, shu mawˇ kaꞈ maˇ ca hk'awˇ jaw, shu geh kaꞈ maˇ ca deˇ daꞈ jaw k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Oˇ hk'e k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh ngaˬ chi ngaˬ aˬ ma te le k'oˆ k'o, ngaˬ hpawˇ mawˇ awˬ hpawˇ baˬ leh awˬ hpawˇ awˬ suhˉ teˇ g'aˇ ca jaw leh le. Hk'e te ngaˬ yaꞈ ngaˬ yaw ve yoˬ le. Aˬ ma te le k'oˆ k'o, ngaˬ venˇbaˆ te ve hk'a shuˍ hpehꞈ lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ chi dawˇ haꞈ chehˇ ve yoˬ le. Hk'e te ve awˬ maˇ heˆ lawˬ le. Ngaˬ Liꞈ hpu hk'aw mawˬ ve le. Liꞈ hpu hk'aw chi ngaˬ ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ hpeꞈ maꞈ laˇ chehˇ ve lawˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, ngaˬ hui chaw laꞈ sheh chi shu mawˇ maˇ hk'awˇ kaꞈ le, mawꞈ k'aw chi shu maˇ ca deˇ kaꞈ, haˉ chawˇ haˉ paˇ maˇ te kaꞈ, ngaˬ hui ve nyi ma cawˬ ve lawˬ le. Ngaˬ hui ve nyi ma chi dawˇ ve ceh tiˉ kaꞈ venˇbaˆ hpehꞈ ve lawˬ le. Ngaˬ hui ve mehˆ shiˍ nyi yaꞈ ve ceh tiˉ kaꞈ venˇbaˆ hpehꞈ ve lawˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, chi htaꞈ pa taw, ngaˬ kaꞈ oˇ htaˇ k'o le, ngaˬ pa ngaˬ e ngaˬ viˉ ngaˬ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ hpawˇ teˇ hpaˍ ngaˬ tawˇ maˇ daꞈ ve ca yaw laˇ laˇ, ngaˬ nyi ma naˬ tuˬ ca k'oˆ ca te laˇ k'o, beuꞈ jaˇ ma le, ngaˬ chi nyi ma zuhˆ jaˇ ma le. Hk'e te nyi ma zuhˆ a shu aꞈ deˇ, shu aꞈ k'oˆ daꞈ maˇ haˆ ve ma le. Nyi ma hk'aw tiˉ dawˇ ve k'oˆ ma. Hk'e te leh ngaˬ chi nyi ma hk'aw dawˇ ve k'oˆ ma. Teˇ pawˆ htaˇ ngaˬ awˬ hpawˇ oˇ ve le, yawˇ ngaˬ htaꞈ nyi ma naˬ tuˬ teˇ ceuˬ ceuˬ te laˇ k'o, ngaˬ chi g'aˇ hteꞈ hki ve k'oˆ ma le. Mawꞈ k'aw chi maˇ k'oˆ mehˍ le, nyi ma hk'aw hki ve mehˍ le. Aˬ ma ma mawˇ ma ma ca te leh suh piˇ k'oˆ leh, oˇ hk'e k'oˆ leh hki ve yoˬ le. Ngaˬ ve mawꞈ k'aw chi maˇ k'oˆ, nyi ma hk'aw ceh oˇ hk'e te hki ve yoˬ le. Hk'e te leh, chi ngaˬ hpawˇ ngaˬ baˬ leh, awˬ e geh hpawˇ k'oꞈ e ve chi teˇ g'aˇ kaꞈ le, yawˇ aꞈ kaꞈ, aˬ ma te ngaˬ yawˇ aꞈ hki le k'oˆ k'o, yawˇ chi ngaˬ nuˇ ngaˬ yaˇ geh k'ai tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ chi mawˇ, yehˬ hk'aw ve mawˇ hk'a peu-eˬ hawˇ leh, awˬ e geh hpawˇ k'oꞈ e law le. Awˬ e geh hpawˇ k'oꞈ e leh hk'e te leh ngaˬ chi beuꞈ jaˇ maˇ le. Hk'e te leh shu geh ca g'aꞈ yuˬ hk'awꞈ tuˬ kaꞈ dawˇ maˇ g'a tuˬ leh beuꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ chi hki ve k'oˆ ma le. Nyi ma hk'aw, mawꞈ k'aw maˇ k'oˆ mehˍ ngaˬ chi, nyi ma hk'aw tiˉ te ve oˇ htaˇ k'o, G'uiˬsha awˬ bon te leh, loꞈ juˇ suh piˇ-oˆ k'oˆ piˇ ve le. Awˬ bon te leh loꞈ juˇ suh k'o maˇ haiˬ dawˇ ve le. Ngaˬ ve mawˇ chi ma ma ngaˬ chi taw taw pawˆ kuiˬ a ve kaꞈ yawˇ hawˇ hawˇ leh, chi hk'e te pawˆ k'ai peuˬ ve a. A ciˉ loꞈ juˇ pehˍ piˇ k'o maˇ haiˬ dawˇ ve le. Yawˇ loꞈ juˇ pehˍ k'o, ngaˬ awˬ pa maˇ k'awꞈ ca-o dawˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh, oˇ hk'e te ve awˬ maˇ heˆ lawˬ le. Ngaˬ dawˇ taˍ ve chi ngaˬ k'awꞈ yaw ve lawˬ le. Oˇ shu aꞈ maˇ yaw law le. Ngaˬ k'awꞈ yaw ve ngaˬ juˇ laˇ ve yoˬ le. Shu aꞈ maˇ juˇ ngaˬ juˇ laˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ ngaˬ k'oˆ gaˇ ve aˬ, ngaˬ hui laꞈ sheh hki sheh te leh mawꞈ k'aw k'oˆ leh oˇ hk'e haˉ chawˇ haˉ paˇ te leh venˇbaˆ cawˬ ve maˇ heˆ lawˬ le. Ngaˬ hui nyi ma hk'aw ceh dawˇ ve kaꞈ venˇbaˆ cawˬ lawˬ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ ngaˬ chi hk'e te leh hk'ai maˍ laˇ ve yoˬ le. Oˇ htaˇ le, ngaˬ loꞈ joˇ leh k'awꞈ la leh choˬ kuˬ hkawˇ zuhꞈ chehˇ htaˇ le, ngaˬ ve yaˇ paˍ kanˉ te leh k'awꞈ la leh โทรศัพท์ viˬ laˇ ve yoˬ le. โทรศัพท์ viˬ laˇ leh, Feˇ hpaw laˇ ve yoˬ le. Feˇ hpaw laˇ leh saˍ laꞈ maˇ leh, saˍ laꞈ ma na na yawˇ huiˉ nehˬ bon maˍ ve g'a hpaw na ve yoˬ le. G'a hpaw na leh, ngaˬ chi saˍ laꞈ maˇ bon maˍ ve awˬ hk'aw lo k'oˆ ve, yawˇ k'oˆ ve, chaw na chaw gawˬ teˇ hpaˍ dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve, dawˇ maˇ tawˆ gaˇ maˇ tawˆ ve teˇ hpaˍ hto hpehꞈ-a bon lawˬ laˇ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh ngaˬ kaꞈ Luˉ hkiˬ hkuˇ awˬ miˬ aꞈ leh awˬ ha htawnˍ leh shuˍ k'ai piˇ ve yoˬ le. Shuˍ k'ai piˇ leh yawˇ huiˉ nehˬ bon lawˬ laˇ ve yoˬ le. Shiˉ nyi mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ bon lawˬ laˇ ve yoˬ le. Hk'e te ngaˬ chi bon lawˬ laˇ leh zuhꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ zuhꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ hk'aw zuhꞈ maˇ mawˬ ve yoˬ le. Zuhꞈ maˇ mawˬ ve oˇ ve, ngaˬ chi yehˬ nyiˇ htaiˍ cawˬ law maˇ le. Shu yehˬ nyiˇ htaiˍ te ve law maˇ. Oˇ teˇ htaiˍ taˆ leh nawˬ gaˬ ve aˬ, nawˬ awˬ hkuˇ awˬ teˇ htaiˍ chaw teˇ g'aˇ k'a paˆ k'oˆ ma le. Yaˇ miˇ-oˬ k'oˆ laˇ ve le. Yaˇ miˇ-oˬ k'oˆ laˇ ve, mvuhˇ awˬ k'awꞈ hpawˇ nyi a pi ku teˇ g'aˇ mehˆ hpuˉ mehˆ hpuˉ suh tehꞈ te chehˇ ve, mvuhˇ nyi k'oˆ laˇ ve le. Hk'e te ngaˬ kaꞈ hpawˇ nyi ve yoˬ le. Ngaˬ hpawˇ nyi ve yoˬ law le. A pi ma oˇ ve meh mehˆ hpuˉ mehˆ hpuˉ-e te leh, a lo chaw kaꞈ chi ma ma te leh, oˇ hk'e te leh g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh, oˇ ve k'awꞈ k'oˆ laˇ ve le. Chaw oˇ ve hpaˇ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve, Yaˇ miˇ-oˬ, nawˬ a pi ma mvuhˇ e suh kaꞈ nyi ma taˆ e sheˍ mehˍ k'oˆ laˇ ve le. Hk'e te leh, nawˬ bon lawˬ laˇ, bon lawˬ laˇ paˍ k'oˆ piˇ leh, bon hk'a dehꞈ lawˬ laˇ k'oˆ piˇ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Nawˬ hk'awꞈ nawˉ nyiˇ g'aˇ g'aꞈ yuˬ chehˇ sheˍ mehˍ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Oˇ hk'e te leh ngaˬ chi mvuhˇ shawˉ teˇ naꞈ tu la leh โทรศัพท์ yuˬ ve yoˬ le. โทรศัพท์ yuˬ leh yawˇ huiˉ nehˬ hto piˇ-a te ve, hto maˇ haˉ le kawˆ jaˇ, shu diˇ ve k'awˆ ve le. Ngaˬ hk'e le ve chaw shu maˇ nyi laˇ hehˉ dawˇ ve le, shu diˇ ve k'awˆ ve hk'e te leh, hto maˇ haˆ ve yoˬ le. Hk'e te leh, nyiˇ pawˆ shehˆ pawˆ yoˬ kaꞈ te maˇ haˆ le. Hk'e te mvuhˇ hpeuꞈ hpawˇ kaꞈ mvuhˇ hpeuꞈ la leh, iˉ kaˆ hehˉ k'awꞈ la leh kuˬ hk'oˆ taˆ la leh choˬ gaˬ leh, a lo te maˇ g'a mehˍ le. Ngaˬ nyi ma hk'aw biˆ laˇ ve teˇ hkui teˇ hkui maˇ hto k'o te maˇ g'a. Yaꞈ piˇ-oˬ, hto k'ai ve yoˬ. Diˇ kaꞈ deˇ piˇ dawˇ leh hto k'ai ve aˬ, maˇ deˇ laˇ le. Saˍ laꞈ hk'a sha sha laˆ laˇ ve yoˬ le. Saˍ laꞈ laˆ laˇ leh ngaˬ chi awˬ lawn oˇ ve hk'ai maˍ piˇ ve yoˬ le. Hk'e te hk'ai maˍ piˇ leh, yawˇ k'oˆ laˇ ve, A viˉ-oˬ, oˇ ve yoˬ-ehˍ, oˇ ve neˇ yoˬ-ehˍ k'oˆ laˇ ve le. Neˇ yoˬ-ehˍ, neˇ nawˬ aꞈ te luˬ laˇ ve yoˬ-ehˍ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Oˇ hk'e te leh, oˇ hk'e k'oˆ laˇ leh yawˇ huiˉ nehˬ kaꞈ ngaˬ awˬ pon bon k'awꞈ lawˬ laˇ ve yoˬ le. Bon k'awꞈ lawˬ laˇ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh ngaˬ ve nyi ma kaꞈ kawˆ-e te leh nyi ma kaꞈ shaˉ-e te leh hk'e te leh, ngaˬ chi oˇ peuˬ laˬ htaˇ k'o liꞈ hkawˇ kaꞈ te maˇ g'a ve. Oˇ hk'e te bon lawˬ laˇ hk'aˇ nawˬ gaˬ leh liꞈ hkawˇ kaꞈ te g'a ve, liꞈ hkawˇ kaꞈ bawꞈ g'a ve yoˬ le. Ngaˬ liꞈ maˇ shiˍ kaꞈ, awˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ leh liꞈ hkawˇ kaꞈ bawꞈ leh liꞈ hkawˇ kaꞈ bawꞈ ka g'a ve yoˬ le. G'uiˬsha ve bon aꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ le leh, aˉ nyi suhˉ nyi htaˇ le, aˉ nyi suhˉ nyi htaˇ awˬ nyi ma na na k'awꞈ hto la ve yoˬ le. Awˬ nyi ma na na hto la ve, ngaˬ k'oˆ laˇ ve, A viˉ-oˬ, k'oˆ laˇ ve le. A viˉ-oˬ, nawˬ ve awˬ ha hk'aw nawˬ ve yaˇ hk'aw k'o lo nawˬ daꞈ kehˬ jaˇ k'oˆ laˇ ve le. Nawˬ kehˬ daꞈ jaˇ k'oˆ laˇ ve le. Ngaˬ ve awˬ ha hk'aw lo oˇ hk'e k'oˆ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, ngaˬ k'oˆ piˇ ve, Awˬ nyi ma-oˬ, a viˉ kaꞈ bon lawˬ laˇ-e ni, a viˉ ma kaꞈ yaꞈ k'aw toˇ g'a gaˇ k'oˆ piˇ leh, yawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ huiˉ nehˬ k'oˆ daꞈ htaˇ k'o yawˇ kaꞈ dawˇ-a ve ceˇ, lawˬ piˇ tuˬ dawˇ-a ve ceˇ. Oˇ hk'e te, ngaˬ huiˉ nehˬ yawˇ daꞈ peuˬ k'o, maˇ dawˇ nawˇ ceˇ maˇ le, liˇ shuˍ ceˇ maˇ le. Oˇ hk'e te leh, yawˇ yehˬ miˉ maˇ hpaw, awˬ ha hpu chi yawˇ oˇ ve awˬ hk'aˇ maˇ hpaw laˇ sheˍ lawˬ ceˇ le. Hk'e te leh, yawˇ k'oˆ ve, A viˉ-oˬ, yawˇ awˬ ha hpu biˇ laˇ ve, yawˇ nawˬ aꞈ mawˬ daꞈ piˇ gaˇ ve lawˬ k'oˆ laˇ ve le. Nawˬ aꞈ mawˬ daꞈ piˇ gaˇ leh nawˬ aꞈ htawˇ-a leh yawˇ, nawˬ aꞈ htawˇ-a leh bon lawˬ piˇ gaˇ ve lawˬ, nawˬ aꞈ mawˬ daꞈ piˇ gaˇ ve lawˬ, G'uiˬsha chi awˬ hk'aˇ chi hk'e te gu a ve law k'oˆ laˇ ve le. Oˇ hk'e k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh, teˇ pawˆ oˇ hk'e k'oˆ peuˬ leh ngaˬ k'oˆ laˇ ve, A viˉ-oˬ, nawˬ shaˉ hkiˆ teˇ maˬ hk'aˬ cawˇ ve yoˬ k'oˆ laˇ ve le. Nawˬ shaˉ hkiˆ daꞈ ve teˇ maˬ hk'aˬ cawˇ ve yoˬ k'oˆ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh, yawˇ k'oˆ ve, Ngaˬ chi awˬ le, ngaˬ chi ngaˬ leh, oˇ ve, a ma le hkaˆ shehˍ ma, hkaˆ shehˍ ma ceˇ le, hkaˆ shehˍ ma hk'awꞈ ve naˍ maˇ shiˍ le, hkaˆ shehˍ ma leh ngaˬ oˇ ve, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ law ceˇ le, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ hpehꞈ ve law ceˇ le. Awˬ ha hpu oˇ ve yawˇ k'oˆ laˇ ve, Nawˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ htaꞈ cuˉ hk'a dehꞈ taw piˇ, awˬ hk'a dehꞈ caꞈ piˇ k'oˆ ceˇ. Nawˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ nawˬ ve yaˇ cuˉ hk'a dehꞈ taw piˇ k'oˆ ceˇ. Oˇ hk'e te leh, oˇ hk'e te yawˇ ve, ngaˬ ve awˬ laꞈ g'awˇ leh ngaˬ ve yaˇ chi hk'awꞈ ve leh naˍ dawˇ leh nyi k'o, ngaˬ leh oˇ ve hkaˆ shehˍ ma k'oˆ ve oˇ ve mawˬ ve ceˇ. Oˇ ngaˬ hiˉ nehꞈ mawˬ ve yoˬ ceˇ. Oˇ hk'e te leh, yawˇ k'oˆ ve, A viˉ-oˬ, k'oˆ laˇ le, nawˬ hiˉ nehˬ yaꞈ nyi taꞈ hk'awꞈ nawˉ k'o, chaw naꞈ bon lawˬ piˇ ve, nawˬ hiˉ nehˬ awˬ hk'oˆ lo kanˇ paˆ pehꞈ laˇ ve yoˬ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh, awˬ hk'awꞈ nawˉ lehˬ ngaˬ hiˉ nehˬ kaꞈ, shu htu laˬ ku lawˬ piˇ chehˇ yoˬ le, bon kaꞈ lawˬ piˇ chehˇ yoˬ. Oˇ hk'e te chehˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, awˬ nyi ma lehˬ, yawˇ ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve yoˬ le. Yawˇ ngaˬ htaꞈ, yawˇ chi hk'e te pehꞈ laˇ ve kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw le, G'uiˬsha chi ngaˬ hui chaw yaˇ maˇ dawˇ maˇ gaˬ kuiˬ lo awˬ hk'aˇ gu laˇ chehˇ ve law le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, G'uiˬsha, Yeˍsuˆ G'uiˬsha hk'e le daꞈ ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ law le. G'uiˬsha chi ngaˬ hui venˇbaˆ hk'aˬ hk'e ceh cawˬ maˇ cawˬ kaꞈ, ngaˬ hui htaꞈ maˇ chiˇ baˬ law le. Yawˇ ngaˬ hui venˇbaˆ cawˬ kaꞈ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ yawˇ hpehˇ hk'aˬ laˇ chehˇ ve law le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ Liꞈ hpu teˇ tawn ehˉ g'aw shaˍ le. Liꞈ hpu, Heˍbrehˇ liꞈ ka naˆ e ve 8 maˬ, ka naˆ ehˉ 12 maˬ, Ngaˬ yawˇ hui ve yaꞈ kuiˬ jiˆ kuiˬ htaꞈ haꞈ k'aˉ piˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Yawˇ hui ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ k'awꞈ dawˇ nawˇ tuˬ maˇ heˆ ceˇ. Maˇ heˆ tehꞈ Jawˇmawˇ G'uiˬsha k'oˆ taˍ ve yoˬ ceˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ jiˆ kuiˬ, ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ jiˆ kuiˬ htaꞈ Yeˍsuˆ G'uiˬsha chi haꞈ k'aˉ laˇ chehˇ ve law le. Ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ jiˆ kuiˬ htaꞈ yawˇ haꞈ k'aˉ laˇ leh, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ yawˇ hk'e le hpehˇ baˬ, hpehˇ hk'aˬ laˇ chehˇ ve law le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha hk'e le daꞈ ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ g'a hpehꞈ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ g'a hpuˇ g'a hpehꞈ htawˇ le, Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ ca nyi le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui awˬ pon yaꞈ k'aw hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ chi ma piˇ daꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ.